on maailma kõige väiksem kiskja? Kes see on? Kiskja on röövloom, kes peab jahti saakloomadele. Milline on nirgi keha? Nirgil on piklik ja väga painduv keha. Jalad ja sapad on lühikesed. Jalgadel on teravad küünised. Suve nirgul helepruun. Kõhupoolt on valge. Talvel muutub kasukas valgeks. Kas sa tead, miks see nii on? See on tema kaitsevärvus. Ta peidab end teiste loomade eest. Nirgid ja hiivad. Nii päeval kui öösel. Nirk ujub hästi, jookseb kiiresti ja ronib. Kõik see on vajalik selleks, et loomi kinni püüda. Mida sööb nirk? Enamasti sööb nirk endast väiksemaid loomi. Näiteks nendeks on... Hiired, linnud, konnad, kalad. Kus elab nirk? Nirk elab rohkem põldudel, heinakuhjades, metsaservades ja jääkmaadel. Nirgid kasutavad juba olemas olevaid auke magamiseks, toiduhoidmiseks ja poegade kasvatamiseks. Aitäh, et sa kuulasid ja vaatasid ja loodetavasti said midagi uut nirgi kohta teada.